Tambe? Ok, nos a kuminsá graba. Un felis atardi na tur nos dushi hendenan. Nos sigui. Un dushi dushi anochi na Hulanda ya. Welcome, welcome den nos Zoom meeting. Kaminda nos ta ban tende un tema sumamente interesante awe nochi. Nos ruman Jason Mateo Chofi ta bai ta treciendo e tema aki, pues prepara bo pen cu bo papel y reparti e share e link di manera cu mas hende por scucha nos. Awe ta Sabat, anto Sabat ta dia di milager. Esnan ku no bisa Sabat ta dia di milager no ta bai haña milager den nan bida. Sabat ta dia di Milager. Sabat ta dia di milager. Wak Luther ei. Luther ta dal un milager kara pa bo. I nos ta bai kuminsá awe tardi, mi rumannan, sin mas preámbulo, ku nos kantamentu. Nos tin un duo perfekto awe tardi, awe nochi na Hulanda ya. Nos tin Luther anto ku Nos ruman Sherwin Smith ku ta bai kuminsá guia nos den e kantamentu awe tardi. Ok? Laga nos dal bai kuné. Laga nos tin un palabra di orashon promé ku nos kuminsá. Bon tardi, felis tardi. Nos ta bai resa. Laga nos resa. Amante Padre, Dios Santu, Dios Todopoderoso i Eterno, nos ta gradisí bo pa bo dushi presensia den e Sabat aki. Sabat ta dia di milager. Ta dia ku bo ta transformá mente i kurason i bo ta transformá bidanan for di pekadornan miserabel pa almanan kombertí na bo imágen i semehansa. Danki ku bo ta nos Kreador amante i miserikordioso i na e mes momentu bo ta nos dushi Redentor ka entregá bo bida na Kalvario pa nos. Kanta ku nos miéntras bo angelnan ta kompañá nos, o Señor, i laga ku e kurasnan ku abo a toka nan kurason pa nan bini i skucha i partisipá por yega di tal forma ku nan por wòrdu edifiká den e tremendo tema di awe tardi. Nos ta gradisí, alabá i glorifiká bo den e nòmber di Tata, di Yu i di e Spiritu Santu. Amèn. I awor sí nos ta bai kuminsá. E promé kantika ta? 5:16. Kantika 5:16. Ki e título ta? Semper Hesus ta guia mi. Semper Hesus ta guia mi. Semper Hesus ta guia mi, kiko mas mi por pidi? Con mi por duda su cuido, nunca le bandona mi. Paz celeste y consuelo nos ta haña dor di fe. Y mi sa cu ki pasa mi, Hesus ta obra tur cos bon. I mi sa ku ki pasa mi, Hesus obra tur kos bon. Semper Hesus ta guia mi, alegra mi pasonan. Su gracia e ta duna mi, alimenta mi ku pan. Maske mi paso por faya i mi alma por tin sed, Oye roca mi ta mira un gran fuente di goso. Oye roca mi ta mira un gran fuente di goso. Semper Hesus ta guia mi, oh ki grandi ta su amor, Pas perfecto na priminti den e cas dje Redentor. Ora mi lanta fo'i morto pa un bida inmortal, lo mi canta den e dasnan, Hesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den e dasnan. Hesus ta guia mi fiel. Amen. Aleluya. Gloria na nos Dios. Cuál te va a ir el próximo? El próximo cantiga. ¿Lo tienen de Asca? 499. Cantiga 499. Oh, mi amigo, ta, nos Cristo. Oh, ki amigu ta nos Oh, ki amigu Cristo. ta nos Cristo. Ta kita nos doló. E ta kita nos doló. E ta kita nos E ta tristesa. kita nos tristesa. Duna nos salú. No yuda nos pa semper. No yuda nos pa semper. Pa semper No fiel. e ta pa semper No fiel. nos da kuné den No nos ta kuné den gloria. Nos Emmanuel. Ora nos tin tentashon. Ora nos tin tentashon. Ora nos ta den doló. Ora nos ta den doló. Laga nos tene Laga nos tene kurashi. Guia den orashon. Cristo t'e mihó Cristo amigu. t'e mihó amigu. E ta sinti nos E ta sinti nos temor. temor. Esa ora nos ta Esa ora nos ta Tende nos orashon. Si bo ta kansá i Si bo ta kansá i kargá. Den tribulashon. Si bo tin tribulashon. Den Jesus bo tin Den refugio. Jesus bo tin Tur den orashon. Si amigunan di Si mundu amigunan di ta despresiá bo balor. despresiá bo balor. Den e brasanan di Den Cristo. brasanan di Cristo. Haña tur honor. Aleluya, gloria na Dios. Ta ken di angelnan ta kantando ku nos. Bon, nos ta bai ku nos último kanshon. Kua esei ta bai bira? Kantika 246, su título ta? Digno, digno ta Jesus. Ok, bon, si, mi sa, si, awor aki. Mi ta siña, mi ta siña, esei komo sa. Mi ta siña, esei komo sa. 246. Apo tin ku wak, ku kuné. Pacho. Pacho? Mi movie na veni. Si? Digno, digno ta Jesus. Digno, digno ta Jesus. Digno, digno ta Jesus. Ku a muri na krus. Gloria, aleluya. Alabe, aleluya. Gloria, aleluya. aleluya. Na nos Hesus, hasi nos tur sintié, si mes sirbié i alab'é. Te na Sion nos kontr'é, nos bon Hesus. Gloria, aleluya, alabe, aleluya. Gloria, aleluya, na nos Hesus. Amen. Screen aki tin un poko difikultat. Ah, screen. Momento asina, rumannan, nos a kuminsá un No, ya, mira, bon. Sí, telefon, telefon tin mankamentu ni. Otro yega. E, e no ta iPhone ku ke me kono de Galaxy. Galaxy, ah. También estamos un hominy. Ja. Okay. Bueno, feliz tarde. Bon bini den nos estudio. Ok, bon bini den nos estudio semanal. Como llama? Como llama? Zone trompet. Zone trompet. Nos kere un bon bini tambe den stan Hulanda. Tambe a un sacrificio, no? So aki quizá me sinti su no ni banda, no? Toch pa nos hasi nos una di nos banda pa nos por scucha, analisa di palabra di Dios. Primer cu nos cuminsa cu nos estudio djawe tardi, mi pidi bosan cariñosamente san cu nan bosan por lanta para. Antes nan landa, nan por baña rudia cera bo. Bueno, laga nos reza. Nos Tata cu ta na cielo, nos amoroso Dios, nos ta gradici bo Tata pa esta tarde aki cu bo a permiti nos conhuntamente por a bin hunto, pa asina Tata nos por scucha de palabra di bo Señor, pa asina nos por scucha Señor e trompet cu tin cu saca un cierto zonido, cu al final Señor tin cu lanta nos, equipa nos y prepara nos pa al final nos por contra cu bo, Señor. Nos ke pidi bo, Dios, cu abo por ta yudando nos cada un esta tarde aki, esta nochi, tambe pensando Hulanda, pa nos por yega, Señor, na berdaderamente entregando nos mes pa por cana cu bo, pa por biba pa bo, pa por haci tur locual cu abo a yama nos pa haci, Señor. Y pa asina nos por lanta como un ehercito pa por lusa un mundu den skuridat. Pa kualkier kaminda ku bo a yama nos pa bai, pa kada un di nos akinan por skohe pa kana den e stapnan aki, Señor. Permití ku Spiritu Santu por ta konvensiendo nos kada un akinan, yudando nos, ekipando nos, i ku al final di e studio aki ke por ta di gran bendishon pa kada un di nos, ta loke nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bueno, pesnan ku ta na Hulanda, si bosan tin pregunta, bosan por di kere bosan por abri bosan mic, bosan ta hasi bosan pregunta, nos ta skuch'ele, nos ta wak en hoeverre nos por kontestá e preguntanan tambe, enton esnan ku ta huntu ku nos akinanan, sinti bosan liber pa hasi pregunta, duna bosan remarke, pasobra un estudio ta, ami normalmente mi no gusta papia hopi, mi gusta tende mas ku ken a di mi bisa. Of no, brother? Bon bini. Komo ta su nomber ta? Frenzel, si gòrda Frenzel tambe aki. Promé bia, di dos bia, di tres bia? Varios bia tambe ta, tambe ta bini, sorry. Sí, Dios seri ku nos kada un konhuntamente por ta studiando, kual nos mester ta nos Beibel natural pa nos por ta analisando e Palabra di Dios. Bon, nos ta bai kuminsá, nos wak e tema ta titulá Un balansa engañoso. Ora nos tende e e título de tema aki, ke ta bisa nos? Un balansa engañoso. Ke ta bisa nos? Ora nos tende un balansa engañoso. Ke ta bisa algo? Un balansa engañoso? Bisa un mitar bèrdat. Mitar bèrdat, ok, e ta parse bon, pero no ta bon. Kiko mas? Kiko mas? Un balansa engañoso. Niun hende so dis, kon ta ke trompèt? No trompèt di ku zona. E rumannan, ke la ke trompètnan zona. Trompètnan di ku zona, si rumannan. Zonido sigur. Sí. Bueno, E brother, brother Francis a duna un punto, el a menciona cu algo cu ta parce di ta bon den cierto sentido, pero al final e no ta bon, e no ta berdad. Awor, pa nos ban den Proverbio diesun, nos ta cuminsa djis lesa e versiculo, anto pa nos por bay ta kibreando e p'e bira personal pa nos. Pasobra nan mi bisa, hopi bia, nos, hopi di nos ta lesa Bijbel, toch? Mayoria di nos ta lesa Bijbel, toch? Ok. Si nos para ketu ratu, mientras e versíkulo no ta bira algu personal pa bo, esta kiko Dios ke pa bo hasi, bo no a komprondé loke Dios ta bisando. Ya mi ta ripití atrobe. Mi por ta lesa un versíkulo, mi a asta kisas komprondé, pero si e no bira algu personal pa mi, pa mi por komprondé kiko Dios ta bisa mi personal, kiko mi tin ku Hasi ta nifiká e lokual malesa no tabata di gran probecho pa mi. Ta ekivalente na un hende ku ta kome sin haña nutrishon for e kuminda. So kòrda bon, nutrishon pa e kuminda den kaso ta nifiká ku e loke bo a risibí ta yuda bo pa bo pa bo por ehersé algu òf yuda bo pa bo por haña forsa, perseveransia pa por sigui padilanti. Si bo no ta haña nada, ta nifiká ku bo no komprondé. Oke, enton pa nos por komprondé, ta rekerí pa nos por kibra e Palabra di Dios. Oke, Pedro por lesa pa nos Proverbio diesun, versíkulo unu. Si nan hasi pregunta tambe via di skibí di tep, djis mèldu nos yora. Sí, riba Zoom. Riba Zoom. So si si mi por lesa tambe. Konta Gabriel. Ate Gabriel? Bueno, Proverbio diesun, versíkulo unu. Tin hende ku por lesa pa nos? Proverbios 11. Por lese. Ok, bon, tremendo. E ta un balansa engañoso, ta abominashon pa Señor, ma un peso hustu ta su delisia. Amen. Amen. Danki, Wendy. Dus, e versíkulo ta bisa nos ku un balansa engañoso ta kiko pa Dios? Kiko ta bisa ke ta pa Dios? Abominashon. Abominashon, korekto. Ke men ta bisa un hende ku tin un balansa engañoso ta un abominashon pa Señor. Enton ke ta sigui bisa despues? Un peso hustu, no sorry, ma un peso hustu ta su delisia. Ok, awor, lokual nos ta bai hasi awor aki ta nos ta bai kibra e informashon tiki pa nos por kana yega den realidatnan ku ta toka nos kada un awe. Ok, pa mi por apliká e versíkulo aki den lokual nos ta pasa den, ta rekerí pa mi por kibra e informashon promé, anto pa despues ora mi por pone den e kosnan den mi bida diario. Ok, si nos wak atrobe e palabra balansa, kiko balansa ta nifiká? Of kiko ta un balansa? Kiko ta un balansa? Nos yega usa balansa by the way? Ok, kita un balansa yori. Pisa peso, pisa. Algo pa pisa peso, kiko mas? Ñu hende yega pa pari con weegschaal? Ah, mi sa yega pari con weegschaal anto. Abo yega pari con weegschaal, Shakir? Anto ke ta saka ora bo pari bachi? Ke ta saka? E ta saka kuantu bo ta pisa, ok? Shaira bisa ta saka kuantu e ta pisa. Ke men un balansa en realidat ta algu ku ta midi, ora nos pone den konteksto di weegschaal, E ta midi ki peso un hende tin. Bo tin diferente balansa. Ok, pero tur al final nan trabou ta pa por midi. Awor, e ta bisa bo kinan ora ei, nos, bo wak otro palabra, balansa ta un evaluashon, bo ta bai evaluá algu, algu bo ta bai midi. Anto ta bisa ora un evaluashon òf un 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 midí falsu. Nan pone ku un balansa engañoso ta abominashon pa Señor, ma un peso hustu ta su. Delisia. Nan a pone e versíkulo, ok? Proverbio diesun unu nan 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 a pone nan, ok? Danki. Sí, pa mi por sigui, dus nos wak un rato, dus nos kue e parti di Bon tardi, bon tardi, bon bini. Bien kos aki nana. Kos pisá, tremendo. Bon tardi, bon tardi, por tuma asiento no. Sin miedo, sin miedo para school ainda. Seguro no. Alsjeblieft. Bueno, pa nos por sigui, si nos hay un tremendo pampuna aquí nana. A que rato nos ta laga na wak. Yes, nos ta laga Un pampuna pa nos por parti pa tur humano. Okay? Ok, pa nos sigui, besnan ku a yega nos ta bezig ku Proverbio diesun, versíkulo unu. Un versíkulo masha simpel. Proverbio diesun, versíkulo unu. Ok? Bueno, dus lokual ku nos a mira ta ta papiando ku un midí engañoso ta abominashon pa Señor. Enton nos a wak kiko un balansa di trabou ta. E balansa ta pa midi, den e kaso aki generalmente nos konosé pa midi peso di nos komo ser humano. Ok? Te kinan ta duidelijk? Fásil dòk? Fásil dòk? Ok, bueno, pa nos sigui awor. Antes ta bisa yora ey, e loke ta engañoso aki E ta abominashon pa Señor. Kiko nos ta komprendé bou di e palabra abominashon? Kiko nos ta komprendé bou di abominashon? No tur eu. Nos ta tende bofon. Algo detestabel of algo fis. Nos ta tende algo detestabel. Algu fis, algu malu, algu rechasá. Kiko mas? Algu disgrace. Ta tuma lugar di si. Ok, ke meni? Ku otro palabra, e versíkulo ta bisa nos, un midí falsu ta algu desechabel pa Dios, algu fis pa Dios, algu malu pa Dios. No sa ki palabra mas a wòrdu a wòrdu usá ku ku abominashon. Ok, awor, para ku nos a kuminsá, para ku nos ta analisando e versíkulo, ok? Awor nos tin bai ku e informashon ei bin kuné personal pa nos, den nos bida diario. Ok? Ora nos wak un ratu, ora e ta bisa nos un midí. Ora bo nos ta wak, e e balansa su meta ta pa por midi algu, evaluá algu, tòg? Awor, den e konteksto aki, kiko ta loke Dios ta bisa nos ku e ke midi? Òf kiko ta lokual ku mester wòrdu midí? So, den e kaso aki no ta un peso literal. Pero kiko ta e lokual ku mester wòrdu midí pa asina nos sa unda nos ta pará? Nos a komprendé e pregunta? Nos karakter. Karakter a wòrdu menshoná. Kiko mas? Tin mas pensamentu? Nos amor pa Dios wòrdu menshoná. Kiko mas? Rèspèt. Respet pa Dios. Ok. Ok, laga nos, laga nos ban kue un versículo rápido. Laga nos ban kue um, Job 6. Of laga nos ban en 31 promé. De Job 31. Job 31, versíkulo 5 i 6. Ok, Job 31, versíkulo 5 i 6. Tin hende por lesa pa nos? Job 31, versíkulo 5 i 6. Ya me comi no tin borchi. Si mi a anda ku falsedad, mi pia a pura bai tras di engaño. Sí, seis tambe, seis tambe. Lag'é pisa mi ku balansa eksakto. Laga Dios konosé mi integridat. Ok, kiko e versíkulo ta bisa nos ku Dios ta pisa ginano òf ku Dios ke pisa òf ke ta bisa pa Dios pisa? Kiko ta loke ta wòrdu pisá? Segun Job 31, versíkulo 5 i 6. Su integridat. Su integridat. Anto ki nos tin komprendé riba su integridat? Su karakter. Su karakter, nos ta di akuerdo? Ok. Ok. Dus nos ta mira kinanan, segun Job 31, 5, e lokual e balansa su meta ta pa midi, evaluá nos akshonnan, ku ta loke ta forma nos karakternan. Ok, enton ta mustra be ora ei, si nos tin un balansa ku no ta midi bon, kiko ta bai pasa e ora ei? Kiko ta bai da resultado? Abominacion pa Dios. Nos ta bai da un abominacion pa Dios. Anto kiko nos a wak e balansa sin ku pisa? Nos akshonnan, nos karakternan. Ok, laga nos wak tambe di e Job 6 ku a menshoná awe. Job 6, anto pa nos por puede sigui ku e informashon aki. Job 6, versíkulo 2. Job 6, versículo 2. Ven cuál es con nos. Sí, lees nomás, por favor. Para mi pena por a wòrdu pisá bèrdè. I pon'é den balansa huntu ku mi kalamidat. Kalamidat. Cuando lesa tres so, lesa tres so. Pasobra e ora ei lo mi tabata mas pisá ku santu di laman. P'esei mi palabranan no tabata kontrolá. Ok. Ki nos ta mira kinanan? Akinan nan trobe Job papiando, e ta mustra ku pa pone, ki men un pa Dios pone su akshonnan riba un balansa pa asina por saka afó unda ta i unda no ta. Anto manera ta bisa kinan, anto ku ora e pis'é ki ta pasa, lo e ta mas pisá ku santu di laman. Ok. Awor. Yes. Si nos wak un ratu, nos konosé historia di Daniel kapítulo sinku? Ok, ke pregunta ta? Nan mi tende ke pregunta ta. Ta ke a pasa e sobrino di Nabucodonosor ta lo wòrdu hañá den den balansa. Ke lo wòrdu hañá den balansa òf ke no tabata tin e peso korekto? Belsasar. Sí. Belsasar. Ke yega den balansa, sí, bro. Ke ta, el wòrdu pisá. Sí, el El wòrdu wòrdu pisá. pone den balansa, sí, korekto. Awor, Daniel sinku, shonnan. Nos konosé historia di Daniel sinku? Aki nan ta grupo di berdad presente, to? Amen. Ke ta awor, shonnan? E trompet, kunda ki trompetnan? Zona no. E trompetnan, nos tin un, un, un muchachi ke a bisa ke no ta bon. Bo a tene trompet zona, Ja, Sheila? e ta relaciona ku e pregunta Michelle me hasi, no. Spiritu Santu mes a guia. E fiesta di Belshazzar. Den Daniel 5, kiko ta pasa ku Daniel? Ke pasa ku Babilonia den Daniel 5? Babilonia wòrdu kiko? Isa den balansa en a fayo. El a en fayo. Entonces, resultado despues den a fayo ki tabata tin pa Babilonia? E medo personal drenta konkist'é. Ke men destrukshon. Destrukshon. Ok. Awor, si nos pone informashon ei bin kuné den nos tempu, Kiko Beibel ta papia den Revelashon 18? Kiko Beibel ta papia den den Revelashon 17 ku ta bai tuma lugá? Tin akaso un Babilonia tambe ku lo bai ta gobernando, lo bai ta engañando mundu? Anto ki ta bai ta resultado di e Babilonia ei? E ta bai wòrdu pisá? E ta wòrdu hañá faya. Ki Beibel ta bisa di resultado? E lo wòrdu destruí. Revelashon 18 mester duna nos tur e informashon ei. Ok, awor, nos awor, para nos tin kuenta nos, nos awor ta parti di e totalidat ei. Ke men nos ta bai ta, si nos ta na bida anto, kada un di nos lo bai ta um, testigunan, sea testigu fiel òf testigu falsu, awe kachónan tambe ta buska nos. Tremendo, kachónan tambe ta tene palabra. Ta amen nan ta bisa. Amen ta bisa, si no. So, Hesus di si hende ke papia, ken ta laga papia? Den kaso di kachónan no. Si, pero ok, pero nos por sigui, no? Dus nos ta mira e mesun paralel di Babilonia den Daniel 5 tambe ta bin un ròl den nos tempu. Awor, ami lo rekomendá kada un di boso studia Daniel 1 te ku Daniel 5. Anto bo ta bai wak un aplikashon manera lokual a tuma lugá den Daniel unu bin kaha den Daniel sinku, nos tambe ta bai eksperensi'é. So kiko nos ta wardando? Komo adventista, kiko be adventista ta wardando? Marka de bestia bin, tòg? Mayoria adventista ta wardando esei, tòg? Si, tòg? Lei dominikal. Ok, marka de bestia. Awor, si nos para ke Daniel tres, ke ta papia? Un mesun esena Kaminda un marka a wòrdu poné dilanti, kaminda hende mester a skohe òf pa adorá e imágen ku su trono ku e bestia i tur, òf pa nan por keda tene na Dios. Anto e mesun kos ei nos tambe ta bin haña. Men kiko, dikon mi ta bisa esakinan? Pa nos por kuminsá wak e versíkulonan, e kapítulonan ku un otro wowo. Hinka bo mes den e e historia ei, pasobra e historia ei ta un historia ku ta bai ripití bèk den nos tempu. E mesun fórmula ku a wòrdu usá pa por para pa Dios, ta e mesun fórmula ku tin ku wòrdu usá pa por para pa Dios awe. E mesun fórmula ku a wòrdu usá pa kai, ta e mesun fórmula i mas ta wòrdu usá pa hende por kai. Ke nos mester ta muchu mas atento i no lesa òf pa djis ripití informashon ku nos a tende, pero pa e por bira algu personal pa nos. Pasobra dikon? Nos kada un lo bai wòrdu poné den balansa. Amen. Nos tei? Amen, amen. Ok. Pregunta den kokinan? Si nos bai. Si nos wak Daniel 11:41. Bo ta mira klaramente ku eigenlijk e ta un totalidat. Daniel 11:41. Nan a pone na 30 e mesun anochi ei Belsasar, rei di e kaldeonan, a wòrdu matá. Asina Darío i Medio Medo a tuma e reino na edat di mas o ménos 62 aña. Ok, nos nos tin ku lesa pa proba Daniel 11. Bon, mi ta lesa. E ta bisa, Daniel 11, 41, no? E ta bisa tambe e lo drenta e tera bunita i hopi pais lo kai. Ma esakinan lo wòrdu reskatá for di su man, Edom, Moab i e yu hòmbernan mas prinsipal di Amon. Drenta e pais di mas dushi, ta iglesia di Dios, e den Babilonia. Einan lo bo wòrdu poné na prueba tambe. Pero ken lo wòrdu reskatá? E nashon ei. E nashon ei ta representá tur e iglesianan ku ta pueblo di Dios den iglesia. Lo bini huntu. Nan lo wòrdu reskatá. P'esei einan e prueba ta bai bini. Manera bròder a bisa, ta men, es desir, infiltrashon di Babilonia. Infiltrashon di tres spiritunan. Pas. Infiltrashon. Anto nan ta bai pone di na pueblo. No wak si bo ta pisa, bo ta pluma. Yes. Anto kiko paso? E restonan. Eres remanente. Remanentenan. Un ta den iglesia di Adventista so. Amen. Komprendé? P'esei e ta menshoná e otro paisnan. Paisnan ta iglesianan otro. Den hasta iglesia romano tambe. Tur. Yes, thank you, brother. Sí, brother Sherwin? Si permiten chat na pone. Tambe e lo drenta e tera bunita i hopi pais lo kai. Ma esakinan lo wòrdu reskatá for di su man, Edom, Moab i e yu hòmbernan mas prinsipal di Amon. Yes, thank you. Sí, Daniel 11, versíkulo 41. Trobe, e ta menshoná tera bunita, e ta menshoná Amon, e ta, ora nos wak e teranan ei, nos tin ku bai wak kiko ta e bèrdat presente pa nos. Ke men, kiko bo tin ku bai hasi? Bo tin ku bai wak kiko ta e karakterístika di e teranan. Meskos ku ora bai papia di e kanan, kananitanan, e, e filisteonan, e, e adomonita, komo yama nan? Edom, e edomitanan, amonitanan, jesuita, no, no jesuita. Den nos tempu tambe tin jesuita, pero kiko mi ke por ilustrá? Kada un di e pueblonan ei, kada un tin un karakter. Ke men ora bo lesa, por ehèmpel, e amonita, bo wak por ta un amonita ta hendenan orguyoso. Ora bo bai wak e, bo tin ku bai mira e karakter. Ken pa bo por siña personal, e ta bisando bo eigelik e hende orguyosonan. Bo tin ku wak e, okey, kiko ami ta komo hende? Si mi tambe ta un hende orguyoso, e versíkulo ei ta papiando na mi tambe, pasobra mi tambe ta un un amonita spiritual, mi tambe por ta un filisteo spiritual awe. Anto asina bo ta haña ku nos kada un mester studiando Palabra di Dios, no lagu'e pa un historia. Pasobra hopi biaha nos ta wak, ah, e filisteo, ah, ah, tal kos a pasa. Tambe sosial ta bisa, karakterístika di Hudas ta den nos tambe. Korekto. Nos mester tuma e koi asina. Anto si nos kohe Beibel ta yama por ehèmpel Hudas e hòmber destiná pa pèrdishon. E ta duna e mesun nòmber e ta dun'é tambe den den Tesalonisensenan tambe, n'e bestia, n'e sistema papal. E ta yam'é e mesun nòmber. Anto sin ke ora bin mas personal n'e papitonan ku por ta nos kada un. Anto hopi bia nos bista ta solamente den un direkshon. Pero Dios ke yuda nos pa nos kiko mira nos mes den spil. Pasobra al final identifiká algu sin wak mi mes, Ora mi wòrdu pone den balansa ma ku e awa, si bròder? Ta parece actual, Sí. so nos ta den actualidad. Yes. Nos ta haña nos ku e huicio pre-advent. Correcto. Dje bibunan. Einan nos wòrdu bisa. Einan. Anto ta p'esei nos tin ku wak nos mes kon nos ta pará den e siman di skudriñamentu di kurason dilanti di Dios, pasobra ta un skudriñamentu di kurason p'esei e yama e huisio investigador, investigá kon bo ta. Anto Pa bo no hustifiká bo mes. Investigá atrobe ta meskos ku evaluá. Bo ta bai midi, bo ta bai wak kiko hende tin, kiko e no tin. Te mesun kos. Korekto. Anto nos ta den tempu ku nos no por bai bèk tantu pa historia ke ta pará riba historia di antes. Wak nos ta den dje. Korekto. Anto, pa mi duna algun ehèmpel, pasobra pa nos por kue e proverbio djesun un aki, Nos por wak mas den nos bidanan awe. Si nos wak un ratu, por ehèmpel, Beibel ta duna nos, a duna e pueblo, el a skohe un pueblo, el a duna nan un mensahe di tres angel, right? Bo ta di akuerdo, tòg? E mensahe ei mes un mensahe pa por prepará hende pa nan topa ku nan Dios. Nos konosé Amos 4 versíkulo 12 ta bisa, Prepare to meet thy God. Prepará pa boso topa ku Señor. Ok. Si nos wak un ratu den e mensahe ei, e loke nos tin ku trese na e hendenan. Kiko ta loke nos tin ku trese? Kiko ta loke nos tin ku trese den e mensahe? Òf nan a bisa, kiko tin den e mensahe ei ku ta duna hende libertat? Nan nan mi kambi'é. Den e mensahe di tres angel. Kiko tin den e mensahe ei ku ta duna ora ami risibié ku mi ta haña libertat, ora tal hende risibié e ta haña libertat, ora Frensel, kon? Nan mi ta bisa Kristu nos hustisia. Kristu nos hustisia. Tin den dje. Kon e ta identifiké den dje? So nos ta binse ka dje bis'é, el a mira tres angel ta bula, e ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku krea shelu i tera, si. Buena isa, man. E ke papia? Ok, papia numa. Ah, nos tin ku prega, prediká e evangelio pa e hendenan di mundu pa nan por tende e evangelio. Sí, nos tin ku hasi. Ok. Kiko nos ta pensa? Ami ta pensa asina ki, wa, um. E lokual ku mi a bisa ei. Aha, e ta bon. Mi ta bisa asina ki, den Mateo 24 ta bisa. Hello, boso no ta tende mi? Ja, nos a tende. Abo no skucha nos? Nos a skucha bo. Kon bo laga, pero boso no a bisa mi nada, mi ruman. Ah, si, e brother a kontestá. E brother a bisa ku e ta bon. E ta bon. Sí, no, ah, no, wel bon. Ok. E evangelio di reino lo wòrdu prediká. Manera e evangelio di reino. Pasobra tin hopi otro evangelionan. Anto esun di reino eigenlijk esun biba. Esun biba, evangelio biba. Biba papia mas duru ku papia. Ke men eri, segun brother eri, e, e lokual e mensahe di tres ango nos tin ku trese ta den nos, den nos eksperensia, nos forma di biba, ta loke nos tin ku trese na hendenan. Awor kua ta e eksperensia ku e mensahe mester a a obra den nos? Kua ta e eksperensia? Jesucristo nos hustisia. Kon hende por mira? Pero kon hende por mira e kiko ta lo identifiká Manifestá. Tamen Cristo manifestá no den nos bon obranan. Pasobra t'esei, eso, ora ku bo wak Isaías ocho binti, E ta bisa bo, I e lei e testimonio, bo mester tin tur dos bibá. Lei i testimonio mester ta wòrdu bibá. Pasobra bo por haña bo ku papia, papié ton, bibé ta otro. Anto e Spiritu di Dios manifestá den bo, pasobra bo kòrda bon, tur e asuntu ki ta no, henter e asuntu ta bai rondo di adorashon, bèrdat? Pero e ta e ta e ta bai drai rondo di obra pa fe i otro manera pa obra. Salbashon pa fe i obra, e otro kaminda, salbashon pa obra. Mira, si nan ta biba. Por eso nan ta cual biba i prediká. Ok, tin mas pensamentu? Tin mas pensamentu riba loke wal bisa? Nan skibi ki, P'esei asina lo mi hasi ku bo, o Israel, Pasobra mi ta bai hasi esaki ku bo, prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Thank you. Ta tin pensamentu riba lokual ku wòrdu primero nos sigui? E ta duidelijk Ki te pregunta ainda? tabata ta? Kiko e pregunta tabata ta atrobe? Ok, e pregunta tabata ku nos papiando di un balansa engañoso, etc. Anto nos ta bezig ta tuma bai kuminsá pa tuma un ehèmpel mas personal na nos. Tuma bai kue den parti di nos awe a wòrdu yamá komo un pueblo pa por trese un mensahe kual nos konosé e mensahe di tres angelnan. Ok? Anto den e parti di e mensahe di tres angel ku nos tin ku trese, e pregunta ku ami a hasi ta ayora ei, e loke nos tin ku trese ta kiko nos ta bai duna e hendenan? Men, òf nos ta yega serka nan bisa nan teme Dios i dun'é gloria, e ora di su huisio yega, adorá su pa krea shelu i tera, anto nos ta kla kita loke tin den e mensahe ei ku ta bai hasi un diferensia. Nan bisa ku hasi diferensia den mi bida na promé lugá i pa despues ta bai hasi diferensia den otro hende su bida. Kiko ta loke tin den e mensahe ei? Òf nan nan mi puntra nos eksperensia personal, kiko mensahe di tres angel ta hasiendo pa nos awe? Kiko ta hasiendo pa nos? Enkel loke bo ta prediká mester bira un parti di bo bida, pasobra bo bida ta bira testimonio pa esnan efó ku ta mira bo tur dia. Sí, ta bèrdat. Pero awor, spesífiko, kiko e mensahe ei a hasi ku nos? Ki ki eksperensia, ki nan bisa, ki testimonio bo bisa ta dor ku mi a risibí e mensahe aki, ekis ekis kos a sosodé òf ta sosodiendo? Kiko e mensahe ki ta? Dikon mi ta hasi pregunta? Pasobra si mi wak generalmente, hopi di nos ta trese e mensahe di tres angel komo un teoria. Primer, nos por fluit'e, nos por ripiti'e, pero sin nos, e bròder papia hopi di biba, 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 sin nos tin un eksperensia bibu di kiko e mensahe di tres angel a hasi pa nos. Ora mi bai ser ku hende, kiko mi ta trese? Mensahe sin poder to. Un teoria mi dame di trese. Pasobra e hasi nada pa mi. Anto, si mi ku e djis atrobe mi a kuminsá duna nan mi ku e mesora, si mi wak asina, ta ekivalente ku hende ku tin un balansa engañoso, pasobra mi ta kana trese mensahe di tres angel, pero e mensahe ei no ta hasiendo nada pa mi. Ke men ora mi wòrdu pone den balansa, un un fayo, un engaño, ke men mi ta kere, mi ta hasiendo bon, pasobra Bijbel di kiko? Bai i prediká, mi bisa no, m'a bisa nan over di e mensahe di e sanger. Pero tin nan so Dios a bisa tin keda, e tin ku bisa bo evangelio tin kiko? Poder den dje pa transformashon. Pero Sí, Rolly. esei ta tuma lugá ora ku e hende aseptá. Pasobra si mi bisa e ke limonada ku mi ta bebe aki ta dushi, Si e no por bia no sa. Kemey e hende e tin ku haña e taste dje kos ei, p'esei ta kiko mi ta sinti. Mi sa ku bo ta komprendé. Kemey e e mester sa ta kiko mi mi a sinti. Laat mi pone esei aki. Dia ku ami, dor ku mi ta músiko, dia mi a stòp di toka, ta ta sorpresa pa hopi hende. Pero te Spiritu Santu a traha ku mi. Ma hopi no por a komprendé te ora nan mes a pasa den. Juist. Anto es loke e Spiritu Santu hasi ku nan, anto e ora nan a komprendé, awor mi sa ta kico bo ta hasi, Michel. Kema un eksperensia ta. Un eksperensia tambe di mi parti, ami a kombertí riba mensahe di Daniel. Esei a trese un transformashon i un reforma atraves di e mensahe di Daniel kombertí riba dje. Profesianan, tur eseinan a hasi mi, laga bisa, newsgierig, kurioso, i a trese un kambio total. Radical. Yes. Di pensamento i akshon. Ta p'e motibu mi ta gusta e proverbio ku ta bisa bo, proverbio 4:23, Kuida bo pensamentunan mas ku tur kos ku bo tin den e mundu aki, pasobra esei ta determiná bo bida. Pa kuida bo pensamentu ta Esei ta trese transformashon. Te esei bo ta eksperensiá esaki. E palabra ta pòmp bèrdat den bo mente, saka mentiras pafó. Ta meskos ku bo tin un glas yama sushi bien yen. Bo ta pone bou di un di un kranchi, habri e kranchi ku awa limpi limpi, ta bore bore saka tur sushedat ku bo ta bira limpi mes. Esaki ta en bo bisa, den e palabra di Dios bo ta mira bo sushedat. Esei ta pone ku abo ta disidí ku bo ke kambio. Bo a komprendé? Pasobra abo mes un por kambia bo mes, abo mes ba biba segun bo ta bon ba biba. Pero ora bo mira e palabra di Dios, Bo a konsiderá bo mes shushi. P'esei mi a bisa, Kristu, nos hustisia. Ok, tin man di Wenny, tin man di Glenda. Sa. Ok, bo sa mas hasi un pregunta numa? Of te comentario? Awor cuanto prome Sí. Mi kier a bisa over di kiko pa ami ta nifica e mensahe di e tres angelnan. Pa ami e ta, mi ta aplik'é pa mi mes manera ruman a puntra pa mi bida personal ku e ta mustra mi ku Dios ta alertando mi fo'i adelantá ku ta bai bini un sistema den mundu ku ta bai eksigí mi adorashon. Anto Dios ta bisa mi ta alerta, pasobra e úniko ku bo tin ku bai adorá ta esun ku a krea shelu, tera, laman i tur loke tin den nan. Dus mi focus mester ta awor aki, kiko ta pasando den mundu? Kiko ta pasando rondó di mi? Ken òf kiko òf kua sistema ta bezig ta hasi kosnan ku nan tiki tiki ta bezig ta kitando mi libertat pa mi adorá e úniko Dios? Anto e di dos ta mustra mi ku e sistema ku ta bezig ta hasi loke ku e promé angel ta bisa mi pa mi hasi, e sistema ei ta un sistema ku lo bai na destrukshon, dus e lo kai. Dus no ta algu ku lo keda pa semper. Anto e di tres ta bisa mi pa mi ta oho, pasobra si mi no komprondé esun di promé ni esun di di dos, e di tres ta warda mi e huisio di Dios. Anto e duru ta, manera e e di tres angel ta bisa, pa mi para mira Kon mi Dios, pasobra e lamchi ta representá Hesus, kon e angelnan lo kue esunnan ku tòg a risibí e marka, ku tòg a risibí e imágen, ku tòg no a adorá e úniko Dios berdadero? Kon bo ta para mira kon Hesus ta wak bo ta wòrdu tirá den e kandela ei? Amen. Ta un esena enteramente hopi hororoso. Dus mi ta kuele ègt manera ta bisa mi, mi ta kue apliká mi mes den dje. Esei mi kier a kompartí. Thank you. Glenda? Glenda? Glenda. Glenda? Sí, boa noite, Romano. Boa noite of bon tarde. Um, sí, ya Wendy a bisa pida caba ku eta un mensaje de alerta. Anto, ena bota mira e amor de Dios toch ku e ke alertarnos pa nos um, preparar. Anto esei ora ku mas mira e cosa, mas mira e amor di Dios den dje, paso nunka mi tabata sa di e e mensahe di e tres angel, pero ora mi a tende, anto einanan e ta duna bo un sorte di siguransia ku ey Dios su man ta den nos bida. Dios ta bezig ta guia nos pa nos sigui e kaminda anto biba e bèrdat anto paso ku e lo bini anto e lo bin reskatá nos anto pero di mes tambe e ta e ta spièrta nos pa nos no kai den man den e gara di engañoso di e e enemigu dus esei ta loke ku mi a sinti un seguridat che den mi bida anto kuminsá tambe ku kaminda ku mi ta pará i mi a pará riba un baranka anto bafó di eseinan no tin nada no tin un otro un bèrdat ku esei asina e e mensahe a hasi ku mi nunka mi ta sa ku e mensahe aki tabata tei anto ora ku e mensahe aki a bini pa ami el a trese un sorto di siguridat. Thank you. Um, si nos wak un ratu, Nos yega tene e palabra distorshon. Distortion na ingles. E ta manera un storing. Esaki ta storing na storing na papiamento, storing na Of un kortsluiting. Sí, ok. Tin un distorshon, lo we papia den den un rato den den e parti di mente ku ta yama, nan ta yam'é magnifikashon. Magnification. E palabra magnifica ta nifica bo ta hacié grandi. Ok? Si nos wak pero e ta un storing. Papiando den contexto, ami yama dat negativo como un storing, como algo no bon. Ora bo haña tin un storing, coriente a cay. Tur bia cu tin coriente, tin un sluiting, un problema, un caminda cu a ocasiona cu coriente ta cay afo den cierto bario, etcetera. Awor, si nos wak un rato, E storing òf e distorshon aki, ku ta yama magnifikashon, hopi bia nos awe ta praktikando e. Mi ta bai kueda un ratu den nos komo Adventista di Shete Dia, nos komo e di bèrdat presente. Kiko nos ta hasi pa nos por ora bon keda kòrda riba Proverbio diesun unu ku ta bisa bo un balansa engañoso? Ora bon, Revelashon tres, versíkulo 14 ta bisa kiko? Ke ta bisa di Laodisea? Bo ta kere ku bo ta bon, ku tur kos ta okey, ku bo no falta nada, pero bo no ta realisá kon deplorabel, pober, siegu, sunú nos ta. Okey, kaminda nos ta kere ku ta ekivalente na un balansa engañoso ku men mas ta Agora hasta tin ta tin un amigu e ta gana tantu e ta kuminsá kere kos ku e ta bisa ke men e ta gañando un poko pero e ta kere siegamente lokual ku e ta bisa mas ke un engaño. Anto kiko bo ta bai mira awor? Nos awe, Dios a yama nos pa un propósito speshal. E ta bisa nos ta un pueblo pekuliar. Den Éxodo 19, 5, segun e ta bisa, si nos obedesé, nos lo ta un tesoro, e ta usa komo palabra, nos lo ta un nashon. Nan mi dis wak, nan mi wak. Éxodo 19, 5, nan mi wak, pa mi no. Pa mi por cana yega na e parti cu mi ta bisando. Ke ta bisa, Awor si di berdad boso kier obedece mi bos i warda mi aliansa, e ora ei boso lo ta un tesoro peculiar riba tur pueblo, pasobra henter tera ta di mi. Ke men, Dios, mirando nos cada uno, ta wak si nos obedece ki nos lo ta? Un tesoro, un pueblo peculiar. Pa ken nos lo ta tesoro? Pa Dios. Pa Dios nos ta, nos lo ta tesoro, no? Pero awor, awor p'e mundo awor, kiko nos lo ta? Luz nan. Piedra den nan sapato. Nos ta un estorbo pa nan. Luz di mundo. Pa nan. Kiko nos lo ta p'e mundo? Un distorshon. Pa nan nos ta stroba nan. Un piedra den nan sapato. Nos mester ta luz nan toch? Nos mester haci trabou toch? Kiko Hesus a bisa ku nos ta den mundu? Oh, luz di mundu. Nos ta e luz di mundu. Salu di tera. Salu di tera. Esei ta loke ta hasi nos pekuliar, toch? Úniko. Toch? Anto den e konteksto ei, si nos ta salu, ken no ke tin un tiki salu? Toch? Kua kumida ba dushi ora no tin nada di salu? Ke meni, ki, kiko mi ke puru ilustrá? E lokual Dios a yama nos pa hasi mester atraé hende na nos. Mester atraé hende na nos. Den ki sentido? Pa nos por ta un solushon pa e mundu. Sí, Sotis? Um, sí, amo mirele den e sentido ku ora ku um, Acab a topa ku Elias, e di kuné ta bo te amo ku ta bin buska problema den Israel. Dus um, ta den ta ki ora anto na lugar di ta luz di mundu, salu di tera, hende ta mira nos komo problema, problemátiko. Foral awor aki. Pa e mundo, foral awor aki. Mi kier a bisa, sí. Esei ta mi pregunta. Ok, m'a gusta e pregunta. Dikon? Pasobra nos tin un banda ku ta bisa nos ku nos mester ta òf ku nos ta. Souso nos mester yega na ta tambe. Pero e ta bisa nos ta e lus di mundu, nos ta e salu di tera. Di otro un banda e ta mustra ku nos ta despresiá di e mundu rechasá kon nos tin ku wak esei. Dos informashon kon pa nos pone e balansa korekto. So si nos hala na un otro lado, rechasá e otro ta un problema. Kon nos tin ku balansá pa nos no kai den loke e versíkulo a bisa, pa nos tin un balansa engañoso? Kiko nos ta pensa? Pasobra tur dos punto ta bèrdat. So Beibel ta papia di tur dos. Sí? Bo ta bisa algu? Kana den e bèrdat. Kana den e bèrdat, keda sigui e guia ku bo ta haña di Kristu, di Spiritu Santu, paso den mundu semper bo ta haña ku e demoño ta purba na laga bo kai, ta e ta usa hendenan ku ku ta habrí p'e, ku ta por influenshá bo, pero e amor di Kristu a pone, manera bisa ora mi topa e hendenan, e ta pone ku. Mi ta trata ku rektitut paso mi por gana nan ku mi rektitut. Mi no por bai na e otro banda. Mi tin ku hasi manera Cristo a hasi pa mi por gana esun ku lo tin ku wòrdu ganá. Paso no ta ami ta gan'é pero Cristo den mi. Anto si Cristo ta esun ku a biba den mi, si mi laga e e e obra den mi, mi mi ta mi ta alkansá e otronan. Awor, nos conoce e buki Deseados de todas las gentes? Amen. Ken ta e deseados de todas las gentes ei? Hesus. Kiko nan hasi ku Hesus? Nan a despreci'é Ei, òf nan a dese'é? Obedecé. Eu di una clavé na cruz. Pasobra nan ta stroba nan plan. Amén. Asina bo tin un plan fuera di Hesus, Hesus ta stroba bo. Pero oke, e ta bèrdat. Pero awor kon nos, paron mi ke pura pa nos uni e versíkulonan, e bèrdatnan huntu, pa nos pon e balans. Ora ku el a kana yega na e ehèmpel aki ta un bon ehèmpel pa nos por mira e balans. Pasobra si no kiko nos ta haña? Esun ta para na e lado aki bisa no, ta tal kos, e otro ta para na e otro lado, no, ta tal kos. Pero si na tur dos, si nan keda na esun banda, nan ta den un balansa falsu. Ora wòrdu midi nan peso, no ta e peso korekto. Por ta un futuro mes. Esun ku ta na un banda ku ta pensa tur hende mester stim'é, ta kai for e balansa, pasobra si un hende yega na odi'é ta bai sintié malu. Esun ku pensa ku tur hende mester odi'é tambe ta kai for e balansa, pasobra di esun demostr'é amor, e ta kuminsá mira ku e ta siendo un poko. Mi ahora den e konteksto ei, si tur dos ekstremo ku bo bai, ta biba no for e balansa. Korekto. Tin mas, tin mas pensamentu riba pia aki? Nos a komprendé loke wòrdu bisá? Loke ta susedé na ora ku bo mira esun tin e bon i e malu. No mester tin dos hende. No mester tin dos shon. Mester tin un shon, korekto. Es desir, wak, deseado di toda hende ta nifiká na final esnan ku rechasá ta wòrdu konvensí tòg. P'esei, na final nan lo hinka rudia. Tur lo hinka rudia. Awor esei ta nifiká den tempu ku Hesus a tei, no ta tin hende ku ta dese'é? Me no ta solamente na final, Yori. No, no ta solamente na Ok. final, pero do, dos grupo tin. Na final ta No tur. mester tin dos Na grupo. final ta tur. Mester tin un. Na final, e conviccion ta convence tur. Pero no ta laat. Sé ke kos. Pasobra nan ta mira ku nan no por hasi nada. E conviccion ta sirbi den nosotros, Dios no por acepta, e creador di cielo y tera. Ora ku e hasi un kos, ta asina ta. Pa e hende ta rechas'é, pero den su kurason sa bon ku nan. Ok, bueno, pero pa nos djis por konkluí pa mi por sigui riba e parti ku mi ta menshoná. Dus, kiko nos por mira for e ehèmpel aki? Nos por mira ku tantu bo por wòrdu rechasá òf bo por wòrdu stimá. Tur dos opshon tin. Ke men, maske mi ta salu, maske mi ta un lus, tin hende ta bai aseptá mi, tin hende ta bai ta deseá mi, pero maske mi ta esei ta bai tin hende ku ta bai rechasá mi. Dikon? Pasobra mi forma di komportá, mi forma di anda ta bai ta eksponé e sushedat. Anto, maske hende ta mira ku e kos ku bo ta hasi ta bon, E no por soportá ku bo ta bai eksponé. Ke ta bai hasi yori? E ta bai purba na destruí bo. E ta bai purba na kaba ku bo den mil i un forma. Entonces, esei ta lokual a wòrdu a pasa ku Hesus tambe. Korekto. So esei bisa algu? Sí, sí. Ami ta bai ku e Hechosnan kuater, versíkulo diestres. Bo por nota un tèkst ku nos usa ayera meinta. E ta bisa, Awor, ora ku nan a mira e e frankesa di Pedro i Juan, i nan a persibí ku nan tabata hòmbernan sin edukashon i sin training, nan a maraviyá i nan a realisá ku nan tabata ku Hesus. Me aki nan bo ta haña e fariseonan di e Sanedrin ta realisá, nan ta nan ta eksperenshá e Spiritu Santu papiando atraves di e hòmbernan aki. Pero, kiko a pasa despues? Tòg, Nan a Toch, na vers 18, menasá nan hartanan. e ta bisa, So they called them, nan a yama nan, and commanded them not to speak at all, nor teach. in the name of Jesus. Amen. E nan manda nan mira pa nan no papia nada nada ni siña nada nada den nomber di Jesus. Mi no ta convence, mes Esto sosode awe. Esto sosode awe tambe. Na mesun Israel tin un lugar ku por papia di Jesus. Sí, dus ami ami ta mira asina aki, mi ta mira depende e spiritu ku ta guia e hende ku abo ta evangelisá. Si e persona habri su kurason, e ta bai gradisí bo ku bo a dun'é e mensahe ku ta su salbashon. Pero si e ni rechasá e mensahe ei, e ta rechasá bo tambe, e ta batí bo, e ta e ta e ta bin kontra bo. Ta p'esei awendia tin ora ku bo ta bisa, pero ta mi ruman, ta mi mama, ta mi kasá, dikon e ta trata mi asina? Pasobra e tin un spiritu diabóliko den dje. Anto e no ta rekonosé su kondishon pa e por aseptá Hesus. E ta haña ku e bida ku abo ta biba ei foi kèns, pasobra bo ta strob'é, bo ta strob'é di biba e bida ku e kier biba den su karni. Un pildon hopi importante den e konteksto ora nos risibí e rechaso, kon nos aktitud ta pa ku e rechaso? Si nan trobe nos E nan tambe ta orashon bo mete tin ku hasi. Mi mester a yami ke tipo di kos na trabou, komo bo tin ku hasi hopi orashon, so bo ta mira ku no ta normal. Pero di bo por ehempel, nos por ehempel, ora Jerusalem a rechasa Hesus, kon Hesus a reakshoná? I nan ta bira mihó ehempel. Ora nan a rechasa Hesus, Hesus a yora pa nan motibu. Ora ta yora, pero hopi bia ora nos wòrdu rechasá awe, Nos ta rabia. No, e no kousa sierto doló, pero E nan tin un problema di hustifikashon pa medio di fe ta kai den e palabra. E gloria di hende tirá den stòf di tera i Dios hasiendo p'e loke no por. Ken kita su gloria? Su orguyo. Su orguyo. Isaías 53. Ken lo kere nos pensa? Of na ken? Kon te, ken lo kere e mensahe? Lese ama versíkulo 1. Isaías 53? Sí, Isaías 53. Cuando bo ta mira e asunto, ese hopi hende rechasá. Sí. Isaías 53, 1 ta bisa, Ken a kere nos mensahe? Ken a kere nos mensahe? Sí. Pasobra tin un problema, tin un kos. I na ken e man drechi di Señor a wòrdu revelá? Ok. Pina nan, ken ta kere ku Cristo humillante? Pasobra e problema ta humilde. E humilde ke ta bai krus, a tur e kosnan, Ken a kere? Pasobra tur hende ta kere den e rei di pompa, gloria, ma di spiritu ta scoge rei. Ma un humilde. Poco ta kere. Pero ok, pa nos bai bek un rato, mi ta bin conecta bek un bes akinan, n'e parti ku mi a menciona over di distorsion, ok? Cual ta magnificacion. Si nos wak, Dios a yama nos pa nos por haci un trabou riba cara di tera. Amen. Kiko e problema ta awe? Por ehempel, Dios a bisa nos ku nos tin ku trese evangelio, right? Kiko un hende ta considera trese evangelio? Tin ta wak ku Ora mi kana hiba un tratado ku un hende, m'a kompartí e bon notisia. Tin ta wak ku ora mi bai na kas di hende, mi sirbi e hende, mi yud'é, m'a kompartí e evangelio. Otro ta wak kana kas pa kas, wak ken ta risibí e mensahe, m'a hasi e obra. Òf tin ta wak si mi bisti un hende, Hesus stima bo, hasi orashon p'e, m'a kompartí e evangelio. Asina ta tin Diferente nan yama metodonan. Unda e problema ta kuminsá? Ma. Abi? Di nan e problema ta kuminsá. Ma. Dikon ma? Mi a. Ma di kos. Ok. Si tambe ta un punto. E mi. Pero ok. Kiko ta pasa ora ku un di nos ta wak ku no Comparti evangelio ta nifica bo tin cu bay ta haciendo bishita n'e cas di hende sirbiendo e. Mi ta cue informacion ei, mi ta magnifique. Mi ta wak cu trece evangelio ta esey. Ora mi mira un otro hende ta trece. Laga un ehèmpel, e ta bai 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 hasi orashon òf whatever. Òf di kushiná na hende, ken ta wak? E no ta pensa trese evangelio. I no sa ku nos ta komprondiendo. Tin un mic abri, tin un mic abri. Ora bon, papiando di un balansa engañoso. Ora bon, ami ta pensa ku ta n'e formula, nan por mute mic? Aishel tin mic sa. Ah, e kier a bisa algo. Ah bon, bisa numa, si. Ruma Aishel. Sorry. Ruma Aishel. Mi tei, mi tei. Bonochi. E les ta bai bon, dushi. Brother, e parti ku ku brother ta treciendo ei, mi kier a bisa paso eigenlijk si nos wak e nificacion di e balansa, brother a cuminsa bisa ei, e balansa ta duna bo e fortalesa pasobra e balansa ta bai pisa ku bo ta inocente ku bo no ta inosente, ku bo ta hustu òf bo ta inhustu. Anto e rei, ora ku bo ta mira e balansa ei, e ta duna bo e fortalesa pasobra ku nos ta bai na e mensahe di e tres angel. So mi kier a bisa fechi ora e mensahe di e tres angel ta yuda bo pa bo mira, anto pa bo tin un koi un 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 algu pa bo tene na dje pa bo sigui dilanti paso e ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria no mester teme Dios so anto whatever ku pasa ora ei bo ta bai segun hende e ninga ke tu bai e palabra di Dios mes ta keda konfortá bo ku esaki ta pasa pero promé ku bo bai bo ta prepará ora bo ta bai si nan ninga bo bo ta prepará si nan aseptá bo bo a gana bo ruman anto tur e kosnan ku brother ta bisa ei e ta e ta bon den nòmber di Hesus e ta hopi bon den nòmber di Hesus esei mi kier a bisa pero e balansa mi kier a bisa ta inosente ku no inosente hustu ku no inhustu nos ta hinka esei den kabes bai seki hendenan. Amen. Amen. Danki, Tin un hermano. ruman ku por sera e mic, e host por sera e mic di e persona ku tene abrí den Zoom. Sorry, sorry, bos. Of nada. Wendy, mi ta si bo host pa bo yuda mi. Ah, sí, laga Wendy yuda mi. Mas fácil. Sharon, wak te bon. More people. Ja, Wendy. Wat een co-host. Tira. Wa un problema. Da iglesia adventista ese decidió. Trae cas pa cas. Yo trae cas pa cas. No. Mira problema di iglesia. I di iglesia berdadero. Ora ku nan, ora ku nan bishita nos, nos papia ku nan. Kiko iglesia adventista bisa? Nos tin sabat. Nan lele nan, duna nan. Ke a pasa? Ego. Sí, pero mes, mes kos di ehèmpel ei, e, por ehèmpel, iglesia, no ehèmpel te sigui yo, te muestra, no, nos ta kana kas pa kas, esun ta bisa, e yega seki hende adventista bisa, no, nos tin sabat, ke abo tin? Bo santa wara sabat, ke men, kiko ta mira? Kada un ta bai para nesun banda ekstremo, alsa nan mes. Nos ta bon, pensando ku nan lo skapa. Anto ta p'esei ta bisa bo un balansa engañoso ken pa Dios ta algu fis. Tur loke ta fis detestabel ke Dios ta hasi? Tira afó. Belshazzar ora el a wòrdu midí ke el a hasi? E no ta tin e peso ke men tira afó, kua ta nifiká destrukshon. Ke men ke si ta mustra nos nos awe yamando nos mes òf keriendo e bèrdat presente, mester ta muchu mas atento. Dikon? Hopi bia komo hendenan di bèrdat presente ki nos ta wak? Nos haña e bèrdat i iglesia ta kiko? Iglesia den kiko? No hende bisa nada? Iglesia den kiko? Mentira, mentira, de mentira. Ese nos ta wak, toch? Generalmente. Dus, sin ku nos para ketu, nos tambe por ta kayendo den e balansa engañoso aki. Nos ta kayendo. Nos ta kayendo. Nos ta, Si si. compra te pidi bom. Ok. Explica mi. Mi ta bai ripiti atrobe. Aha. Pero mi a usa e palabra generalmente. Mi no ta bisa tur hende ku ta den bèrdat presente ta asina. No ta esei mi ta bisando. Generalmente. Mi mes a pasa den hopi grupo di bèrdat presente ke men di e ta un echo. Hopi bia nos ta hasi e mesun fout òf mas fout ku esnan ku nos ta bisa ku di iglesia ku no ta di bèrdat presente. Anto den e konteksto ku nos ta wak, Nos ta wòrdu klará e bèrdat. Nos ta wak, nos ta lesa Promé Pedro unu, versíkulo, no, dos no, diesnuebe. Ota dos Pedro un diesnuebe. Ku ta bisa nos ta wak den e lampi ku ta manera un lus den madu, manera estrella ku ta keda iluminá, iluminá. Esei ta e definishon di profesia. Nos ta wak, esei bèrdat por hende ta wak, nos a haña e lus ei, anto e lus ei a klara nos. Oké? Anto nos ta wak awor, nos otro rumannan, por ta nos bay bisti ruman e no ta tende kiko ta, nos ta wak ku generalmente mayoria di nan ta den kiko? Mentira. Tòg? Asina nos ta wak. Kiko nos ta hasiendo? Nos ta para na un banda, wak nan, i nan ta para di otro un banda, wak nos. Ki nan ta bisa di nos? Ekstremo. Hendenan ta Extremista. extremista, nan ta kiko, nan ta kiko. Legalista. Legalista, e otro, nos di nos banda ta wak aki nos ta bisa nan. Laodicea, nan ta bai trae pastornan, nan ta, asina, asina ta no, e dos kamponan ei bo daña. Sí. Pero, sta den estado ei ta netamente te problema, pasobra nos ta den un balansa engañoso, pasobra wak bon, Nos a lesa Éxodo 19, 5, ke ta bisa nos? Nos mester un pueblo pekuliar. Ke men ami ku ta mira mi ruman, segun e ta wei Ricardo menshoná, ora Hesus a bai Jerusalèm. Kiko Hesus a hasi? Yora. Kuantu di nos ta yora ora nos wak e rumannan rechasá nos? Kuantu di nos ta sklama na Señor, Yuda mi kon pa mi por yega tòg pa maske ta unu por mira e kos ku ami a risibí aki. Sí, brother? Wak, tin bia bo ta mira e asuntu. Bo no ta yora, pasobra e muri, abo no a muri, pero loke bo por hasi ta hasi orashon, pasobra bo ta mira e tempu ta mas invitashon na ñe rumannan di mi iglesianan òf ku nunka nan a bin, tin den e kaya aki mes. Por ta nan a bisa nan, Hende nei ta den extremonan ta, no por haci nada. Ta reza bo por reza pidi Dios un dia kico ta sosode cu nan por bin scucha. So nan ta keda mi ruman. Amen. Anto bo mi stima nan tambe, pero mi por ranca nan na man. Bo comprende mi? Sikiera bo bin scucha un dia, bo ta sa di ke se trata. Pero si bo keda den baga nan bisa ku ta den extremo di no por hasi nan. Ok, na prome prome ku brother papia. Kiko tabata respuesta di Jesus na piká? Kiko tabata respuesta di Jesus na piká? Ora Jesus ta mira hende a peka, kiko tabata su respuesta pa piká? Bin salba nos, no? Salba. Ok. Promé Juan 2:6 ta bisa, esun ku ta bisa ku ta uní ku Kristu mester biba òf kana meskos ku e. Ke men, e hende ku por ehèmpel ta wak ku santuario òf e mensahe, e mensahe santuario, e mensahe di 344, e mensahe di un mentira, Ora mi cual ta den pica ta locual ta incorecto, pero ora mi wak e kico mi tin cu haci? Mi respuesta na su eror of na su pica mester kico? Amor. Amor manera Jesus a haci. Si, amor pa ta trata. Anto cu e hende ta bay acepte of rechace si ta punto dos. Mi ta papiando awor aki na nos personal, no na e derde cu tin cu bay responde, na nos awe. Kon nos ta bai respondé pa ku e e realidat aki? Loke nos mester hasi, nos mester respondé na e pregunta. Eigenlijk in ta e realidat. Dikon? Pa motibu, anto esei nos tur mester rekonosé. Ta p'esei nos a bin huntu. Pasobra Ellen White a bisa, Nos mester di un preparashon mas grandi ku nos tin awor. Amen. Anto, si nos realisá loke e ta bisa einan, nos ta biba. Amen. Pasobra e ora di Dios por traha ku nos mesora. Sí, brother Jeremy? Sí, si nos wak Isaías 4 un, e ta papia na tur e shete iglesianan, ku ta totalidat. Amen. Shete muhé kara no, un hòmber. Sí. Amen. E ta papia den su totalidat. Amen. E ta konta pa nos tambe. Korekto. Hopi bia por ta nos ta den iglesia, pero nos no ke un hustisia kompleto di Hesus. Nos no kere. Amen. Nos ke su nòmber so pa tapa nos bèrgwensa. Pero Hesus ke nabo mas ke esei. E ke nabo di bisti, e ke nabo di kome. Amen. Esei ta Hesus. Pero abo ta abo mester keda. Si bo kier esei, bingo. Bo a gana e premio mayor di mas grandi. Pero si abo ta hasi bo eskoho, sea esaki si, esaki no, of awe si, awe mañana no, esei no ta kai bo i mi. Ami tambe, mi tambe tin ku hasi mi esfuerso pa mi por gara na Señor òf pa mi por wòrdu aseptá. Bo ke yuda otronan tambe, sigur si, pa medio di e palabra, pero mi por trèk nan na laman, si no mi ta e moketa. Tum'é ku goso. Tum'é ku goso. E moketa. Pero ok, no, pero pa nos por sigui, wak. Na, pa mi por kohe parti, dus mi ta spera nos ta komprende e parti magnifikashon. Dor ku nos ta magnifiká, nos ta kai den e balansa engañoso aki. Anto, manera mi a kuminsá duna algun ehèmpel kon e dos kamponan ta para den un banda. Por ehèmpel, nos ta kere ku Hesus ta bini pronto, tòg? Oke. Nos ta mirando, nos ta bira nos den problema di kumpra i bende, right? Kiko ta un di e solushonnan ku ku Dios a duna nos pa e problema di kompra i benta? Planta. Planta. I sali for dje suela. Ok. Kuantu di nos awe ta plantando? Kuantu di nos? Ok. Ami den mi midi balkon. Ok. Dios a duna algu mas. E ta bisa nos ku, segun mi socio ta menshoné awor, ku nos tin ku bandoná kaminda nos ta bai den áreanan mas separá. Ta duna bo karakterístikanan di kaminda bo tin ku bai. Nos tei? Sí, nos tei. Sí. Nos tei, brother. Nos tei. Awor, ke problema ta? Ke otro problema ta? Bo por haña awor un grupo ku a logra sali pafó i ta wak e grupo ku no a sali pafó, ki nan ta wak? Ki nan ta pensa di nan? Nan ta pèrdí. Ku ta atrobe kiko? Un balansa engañoso. Ke e ta pensa pasó ami ta kinana, pasó mi ta den kampo, e ta mihó Esun ainda ku no a logra. Pero ta un realidat e ta. No, kòrda mi ta piando di, mi no ta pensando ke mester asina. Pero asina e ta. Asina nos generalmente ta komportá. P'esei mi ta duna diferente ehèmpel. Korekto. Anto Dios ke kiko? Si akaso nos ta den un de ladonan ei, pa nos por wòrdu atvertí sali for di e trampa ei. E sistema. Laga Dios liberá nos pa nos haña un balansa, un peso korekto. Anto asina bo ta wak esun banda ta wak e otro, bisa, no asei no. O un otro ehèmpel ku bo ta haña, por ehèmpel, nami nami duna un ehèmpel, na segun mi na aña 2012 asina, Aña 2012 mi a kuminsá konosé un tiki di nan mi semana sa un otro un parti ku mi no tabata sa di yama drenta iglesia. Mi a drenta na aña 2010. Ora mi a kuminsá lesa diferente buki di pioneronan, mi a tene di un tal AT. Jones, un A. Waggoner, dus mi a sa di Uriah, dus mi a di repente un mundu otro a abri mi dilanti. Anto mi a kuminsá studia pa mi kompará, anto bo ta bai mira e ora ei ku den e propio iglesia tin dos grupo. Ok? Awor, aki nan ta sigui bin. Esun grupo kual ku mi a, a mi bisa ku mi tabata studia, nos tabata, sa komo ta yama, kongregá. Poko poko, ki nos tabata hasiendo, sin ku nos a para ketu, nos tabata kontemplando. Riba erornan di nos rumannan òf di di nos próhimo òf nan ta den konteksto di iglesia òf di iglesia. Anto mi ta kòrda kada un bia ta sali un kos, esun e ta, oh, ba wak ki kas aki, wak ki iglesia aki, wak tal aki. Anto ku mi ta laga mi atrobe, bo ta deko, bo ta bai mei, bo ta manda mi, oh, bon, anto mi ta bai wak atrobe, mi ta mi ta kòrda un sita ku mi a yega haña, E sita aki, mi sa ku mi tin un bisié mi esun. No, bisié. Basha bou, basha Ai bou. pensa bon kon mi ta bai bisa e sita aki. No swa bisié, no swa bisié. No, No swa bisié. no, pasobra un hende por ku e sita, sakele for di konteksto anto aplik'é pa. So e sita ta bisa, esaki ta bisa, ta bisa, si nos bai kaminda eror ta wòrdu prediká, Dios lo no ta ku bo. Pero papiando den konteksto di den iglesia, hè? Awor, un hende ku wak e kos, mi ku den mi tempu, mi ta bai, ora mi bai iglesia, lokual mi ta tende pa mi generalmente eror, ke men, den sierto sentido, a base e loke mi a lesa ei, ta pone ku mi tin ku stòp di bai iglesia, mi no bai iglesia mas. Abie? Pero ta bini awor. Y un pero ta bini. Cual ma cay un tiki den dje tambe si pa mi ta erda. Ok? Ki base, conta nos. No, anda grabando. Mi bo conta tu cos, mi bo conta tu cos. Pero ok. Tu experiencia. Tu experiencia, si, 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 no, si ta berdad. No, So, tu cos bo tin pone den balansa. Si. Kiko a pasa, di mes bo ta, bo ta cay banda nan, bo ta stop di bay generalmente. Ok, anto riba dje e lo bai ku brother Sherwin ta bisa, komo rumannan, en bes ku bo rumannan ta a bisa bo sostené bo, bo ta haña den kas mes bo rumannan ta bringa bo. Anto tur esei ta bira, nan a bisa ophoping, bo ta bisa no, i koki bo ta kas di Dios, mi por ta kinan. Ta ki mi ta bin hasi? Mi ta yega, esun ruman ta papia riba bo, esun ta gaña riba bo, esun ta kiko. Ki bo tin e kos ei? Anto ki bo ta haña? Poko poko bo ta bai n'e otro un banda, n'e otro un banda, n'e otro un banda. No sa ke tin di liña iregular? Sí, komo la bo? No sa di dje liña iregular? Tur hende sa di liña iregular? Tin liña regular i liña iregular. Ken por splika nos? Tin un hende ku a bisa ku no sa. Esun irregular ta esunnan ku no ta bai tras di e liña regular ku ta, sí, ku ta. Dus, básicamente bo brother a bisa si bo wak e liña regular la no a kuminsá den nos tempu. Si nos wak Juan Bautista ta un ehèmpel di un liña iregular. Te men di Hesus tambe ta tin su ministerio independiente. Ok? Dus, bo ta haña por ehèmpel Juan Bautista tabata para, e tabata ta den kampo ta trese un mensahe, anto general e gran mayoria di pueblo tabata bai na e e tèmpel pa nan por tuma nan mensahe, etc. Si ta liña regular, e forma normal ku lo mester a kana. Pero bo tin atrobe, dor ku e forma normal ta wòrdu korumpí, Dios tin ku lanta ki bandanan, hòmber i muhénan pa por yuda trèk trèk e loke a bai ta kanando skùin. Nan mi nan mi namorá ta asina. Bo por pa bo por bisa bo por yam'é popular sin popular tambe. Ok, tambe nos por yam'é popular òf impopular. Ok, di mes tema e rebeldia irregular ta impopular. Ok? Esnan irregular ta wòrdu yamá disidente tambe. Disidente, nan ta wòrdu ekstremista. Korekto. Nan tin masha hopi nòmber pa nan. Ok, pero si mi wak ora ei despues ku m'a ku m'a bai na nan sin ku bo sa Komo komo ruman nos ta ripití e mesun kosnan ku den iglesia ta wòrdu hasí. Esei ta un punto, un di e promé puntonan. Por ehèmpel, den básikamente bo ta bai en general, den iglesia nos ta bisa ò e rumannan nan ta nan ta move, nan ke studia, nan ke kiko, pero ora bo bai wak Segun ku bo ta bai reunion regular, te mesun kos. Bini, sinta, risibí, bai kas, bin otro siman, bini, sinta, bai. Sigui e mesun kos ku nos ta bisa den iglesia, ku tin ku lanta pa nos ban hasi obra. Den liña regular ta hasi mes, irregular ta hasi mesun kos. Ke men, ki ki trampa bo kuminsá mira ora mi haña e sita ke ta bisa bo dor di kontemplá, òf ke ta usa e palabra by dwelling upon, no sa ki ta dwelling ku ta kontemplá mes, bo ta ta kontemplá mes. Dwelling upon, focus. Focus, dor di konsentrá, dor di focus riba foutnan di otro. Nos ta wòrdu transformá den mesun foutnan Ku nan ta hasi. ku nan ta hasi. Bo ta kontemplá fout. Anto kiko kiko Beibel a yama ken nos tin kontemplá? Hesus. Hesus. Awor, kontemplá Hesus no ke men ku si mi ta mira un eror di un ruman ku ku mi tin ku hasi, ah no, mi sa e. No, no esei. El a bisa ora mi mira e eror, kin mester ta un solushon p'e? Te caminda tin posibilidad natural. Corecto. Pero si mi no tin un solucion p'e, ta ora ki mi ta haci? Mi ta bay contempla solamente riba su foutnan. Anto ora kico ta bay pasa? Mi ta bay wordo transforma conforme loke mi ta contempla. Dos Corintio tres versiculo diesocho. Nos conoce dos Corintio tres versiculo diesocho. Ke ta papia ku bo ta wak den spil, segun bo ta wak den spil, bo ta wòrdu transformá en gloria en gloria. Esta konforme e karakter di Cristo. Si mi stòp di wak Hesus, stòp di wak e palabra, wak mi ruman, wak tal kos, Mi ta wòrdu formá den su mesun karakter. Kiko mi ke bisa esei? Ki bo ta mira atrobe? Un balansa engañoso. Ke men ama pensa dor di un lus ku mi a haña, dor ku ami ta mira supuestamente mi ta focus den un área, lubidando e otro áreanan. Anto ki mi ta hasiendo? Magnifiká e kos ku ami si ta hasi bon. Un otro problema, nan mi kon problema konosí over di kuminda, dieta. Esun ku ta kome, òf nan mi bisa esun ku a bira vegano, ora e wak esun no vegano, ku e ta mir'é? Pèrdí. Sí, to? Kòrda bo, mi no ta bisa, kòrda bo, boso no komo mi robes, mi no ta bisa ku e dieta ku Dios a duna nos ke no mester ta asina. No ta esei mi ta bisando. Dios a yama nos ku nos, pasobra el a bisa nos kurpa mester ta tèmpel di Spiritu Santu. Kian bo tin ku kome netamente loke bo kurpa mester pa bo keda saludabel. Pa nos tin, ke no ta kome so tampoko, ta ocho remedi nos tin, ok? Awor hasta di esei, e ta focus riba un kos, kome, pero e ta hasi ehersisio, e ta bebe awa, su kas ta snok snok será, no ta habri niun bentana, kon aire puru ta hasi drenta? Ke men, kiko bo ta mira? E ta magnifiká un kos Hasiendo su mes, e Lucifer, no? Hasiendo su mes como Dios. Ami ta ok bezig. Ke abo ta hasiendo? Sin para ketu por e wòrdu pone den balansa, e ta wòrdu gañá Esei den Laodicea. Esei ta ken. Kiko mi ke mustra? Den bèrdat presente plus den liña regular, e mesun Laodicea nos a keda kontra kuné. Si nos no buska pa kumpra e oro rafiná den kandela ei, si nos no, si nos no tuma e remedinan ku Hesus a duna, nos a kue awa. Meskos ku tambe nos por sinta studia e profesianan, nos tin general plan. Bou precies pa si por. Ta mire error si. Sa ku error. Pero bo trabou ta pa neutral ina. Si no, bo te bo trabou ta bira kondena e hende. Esei mi ta splika ora antes. Pasobra nos tur ta ruman. Pero bo no por trata, bo ta haci invitacion, tur cosnan normal, manera un hende cu ta un concepto bon pa otro, pero no por haci nada. Si hende ke bin, e ta bin. Si no ta bin, no ta keda medio bon cu bo tur cos. Pero al contrario, bo ta mira nan ta trata bo un manera straño, pero Jesus mes mi tin wak ruman, mi por wak Sí, te por siempre tin un focus. Pa bai, e ta ta Cos ta bira con otro. Tin nada ta crece. Bai, dice el dice sete tanto manera ni tanto como se ta ta. Você ta urgi. Correcto. Dus, pa nos, pa nos por ta finalisando, si nos wak, Dios a yama nos den un tempu. E mester un tempu krusial, un tempu úniko pa nos por ta un ehèmpel i un lus. Ke men di e ora ta awor. E ora no ta aki ratu, e ora no ta mañan, awor. Awe Dios ke hasi diferensia pa nos. Awe Dios ke, manera nos a lesa e lès di siman, Juan diesshete diesshete, awe Dios ke apartá nos, santifiká nos. Pero si nos no tin eksperensia di santifikashon, kiko nos ta bai trese? Anto hopi bia, kiko nos ta trese? Teoria. Mayoria di nos ta trese teoria. Nos no tin un eksperensia. Nos sa awe kon ta vense piká? Kuantu di nos sa? Atrobe no komo un teoria, den ora e tentashon dal, ora informashon bin, ora pensamentu malu bin, kon bo ta deal kuné? Esei mi ta bisa, mi bisa un Juan tres nuebe. Mayoria adventista ora ku nan bai di un Juan tres nuebe, nan ta kuminsá duda riba e kos. Dikon? Pasobra no tin eksperensia. Anto p'esei nan ta keda duda, bisa no, kiko, kiko. Otro iglesia ta way out mes, sabi no. Pasobra ora Cristo bini, e ta hasi nos papia. Korekto. Ma un Juan tres nuebe, ken ta kere? Si e simia di Dios ta biba den bo, bo no ta peka, pasobra bo no por peka. Bo ta kere esei? Bo tin ku kere. Bo komprende? Joseph no a peka, e no kompon. Oké? Mente ehempelnan clásico cu Bijbel ta mustra bo. Cu bo por keda sin peca, bibi e simia di Dios ta biba den bo, e Spiritu di Dios. Cobra con e simia por bira mas práctico, kisas nos no hopi hende scucha. Con hende por comprende awe e simia den dje, e Spiritu Santo den dje ta bay pone para que no por cay. Ta esei ku hopi hende duda nos, pero ta hopi hende sinta ketu pensando Pasobra ku. tur hende tin nan mes eskoho tambe. Sí, bo Bo komprendé? No, pero Dios ta bisa bo asina aki, bo ta, si ta abo mester sa ku bo ta someté na loke Dios a bisa bo pa afrontá, pasobra bo tin bo welen tambe. Anto hopi bia nos tin ku pidi Dios pa kibra nos eigen welen ku no ta di Dios. E ta kibr'é, e ta kibr'é, abo ta siña. Ora, Bijbel ta mustra nos e simia ta nifiká e palabra di Dios. Keda ta mustra nos, si nos wak den Salmo 119 versíkulo 9, pa bisa, Bo palabra mi a skonde den mi kurason pa mi no pega kontra bo. Keda ta nifiká tur akshon, Bijbel ta menshoná nos tambe tur fruta òf na nan fruta bo ta rekonosé palu. Keda ta nifiká tur akshon ku nos ta hasi ta bini atraves di un pensamentu. Keda Bijbel ta mustra nos akinan, si e pensamentunan di Dios ta den bo, Bo akshon no por bai ta kontrali di dje. Esei ta e promesa ginanan. Anto e ta mustra nos e promesa. Pero pa nos por yega ginanan, nos mester yega ba tur nos pensamentunan. Cual ta nifica tur cos cu mi ta kere, e hende sundra mi, mi ta kere cu mi tin cu sundr'é bek. Mi no tin cu tuma, mi no ta cachó di niun hende. Cual Bijbel ta mustra binanan cu bo no tin cu sundr'é bek. Anto si mi tin e pensamento di Dios, un contesta suave ta calma rabia, apesar cu e hende grita mi, mi ta bai Pidi Dios pa mi kontest'é suave. Kual ta e pensamentu di Dios? O bo ta pidi Dios? No, ora bon, su pensamentu den bo, Sí. ta e bo ta pidi e forsa pa bo biba konforme dje. Dus no mester kaya den propio forsa ora no. Sí. Den e konteksto tambe ta wak ku bo mester a studia e palabra tambe pa bo por hasié. Dus ku un hende ku un hende por ta djis lesa e promé Juan tres nuebe ta pensa, An, mi ta kere esaki, anto komo si fuera ta bai outomátik. Pero si hende tin un proseso pa bo por adkerí n'e promesa ei. So Beibel ta un totalidat. Primer e loke el a papia den Promé Juan tres nuebe, e ta splikando e otro kaminda den puntonan mas práktiko ku nos por diserní ku manera el a papia di e mente. Ke den nos mente nos tin ku risibí e palabra. E palabra mester bira nos pensamentu. Ke men tur e seña ta bira mas ah, e ta komo di Ta kere ah. nos ta kere e palabra. Korekto, si, ta un pensamentu. Si bo kere, bo ta. Abi? Sorry. Si bo kere, bo ta. E mes kos ku mi bisaba ei, soort situatie di nan, bo ke mezi di mi ku riba e kos. Si bo kere mi, Kote kana bai? Si, si ta si bo no kere, pa nos fe ta vense nos mes. Nos fe ku Dios a duna. Ke men di mes kos ku bo a bisa, pensa men si Dios bisa, si bo mira e kos i ta kore, si ta. Hopi bia mi sintimentu sa no. Fuertísimamente, si o no? Ta bo experiencia? Ta nos tur experiencia si. Pasá ki ta E pasa? sintimentu di bisa bo no, sintimentu di carni, da da ta falso. Ki bo tin hasi kuné? Pero Pablo nos wak sintimentu tambe debe atrobe atrobes di un Te pensamentu ta tambe. mas, sí, te ta mas fuerte. Ami, ami, Te tin ta miedu. mas fuerte. Ami, No sa hasi kuné. Nos no sabi kiko ku nos ke. Ama mira ku masha tempu. Ke ta? Bisa nos. Ami tin miedu di mi mes. Mi tin ku konfia kompleto riba Dios. A skohe pa mi tin miedu di mi mes. Peliger. Wak, wak, wak. Kon bin bo tin miedu di bo mes? Pasobra el a bisa nos tur a falta di e gloria di Dios. Nos tur a bebe di e bia di anto di fornikashon. Anto bo tin años ke bia di fornikashon ku bo a bebe. Anto awe pa mañan, no, mi tin ku hasi bien kos bon segun Dios su plan. Anto mi a mira e kos aki, Adam ku Eva tabata ta dos ser perfekto. Ke a pasa anto? Nan sinta tin a lucha ku ami tin. Anto awor aki mi tin ku skohe pa Kristu ketu bai. Nan ta ta den un armonia dushi. Dios a bisa nan un kos, i e bosan no hasié. Kos lo sosodé. Kestion. Anto abo, abo di awe, bo ke sa ku ta bas bo ta? No, ruman, ami ta konfia ku un. Mi tin ku pidi Dios tur momento forsa. Asina mi ta mira ami su bida. Mi tin ku pidi Dios forsa, yuda mi. Sí, mi ruman. Si bo ta kere ta her ku bo ta ku ta na lubida. Pero riba loke Sherwin a bisa, si nos ta kere ku nos ta Hercules, tambe ta kai komo un balansa engañoso. Pasobra Beibel ta bisa nos, nada nos no ta. E ta bisa bo den Isaías 1, versíkulo 5 i 6, ta bisa bo henter e mente ta malu. Kon bo bai tra no sé mi bai ta pon yama lugar na na banda di Stuyvesant ei um kaminda na tuma hende res no restaurant Restaurant mes. Ah di otro nomber pe Capriles Clinic ken ta bai sigui un hende ku ta den Capriles Clinic nos ta hacié Awor, nos no ta para ketu ku siguiendo nos mes ta ekivalente na sigui un hende den Capriles-Clinic. Pasobra Hesus ta bisa nos, Henter bo kabes ta malu. Mentalmente nos tin problema. Kon bo por bai tras di bo mes? Pero si nos no kere esei, manera Dora a bisa, bo ta bai ta tiki tiki bo ta duna bo mes un chèns, ah no, ba logra, ba mira, ah, ba ba alkansa algu, bo ta sigui bai trai bo mes. Sin ku bo para ketu, tin un kaminda ku ta parse bon den bo bista, pero su final ta morto ta warda. I kòrda bo kere ta bin promé ku skohe. Kere ta bin prome ku skohe. Como mi kier haci e pregunta, Adam cu Eva no a kere ora Dios nan nan wowo nan topa Dios, nan ta sernan perfecto, nan no a kere. Ken mi contesta mi koe? Na kere. Abri? Na kere. Ke a pasa anto? Presunshon. Pasa topa Ha? Presunshon. Presunshon. Pero Ke e men problema ta, ta nos tin ku wak bon, Doshon. nos caminata, pasobra e compay ta asina sabí ku bo por kai any day. Si claro, pasobra ta Ah. doshon ta aki. Si no tabata tin ke sufri dos, e shon a bini introduci su mes como como esun creador. Pero wak, E. nan a bisa, ami lo mira nan ta kana kasi paralel den sentido ku pa mi skucha un hende, mi ta skohe pa skucha un hende. Asina ta ku un hende, un testigu i un ehèmpel, un testigu mi mir'é, mi ta skohe pa mi no, mi no ta ni tend'é. Mi ta skohe pa mi no skuch'é. No, sin ku mi konosé hende. Mi no ke pa un hende molestiá mi awor aki. Por ta mi ta bezig ta limpiando, mi no ke niun hende kansá mi awor aki. Bo ta skohe sin ku mi sa kiko tin. Por ta tin un kos bon pa mi, pero mi a skohe pa mi no hasié. Dus, bo ta haña e kaso na tempu tin haña ku Adam ku Eva, ora Eva e kolebra bin papia kuné, e por a skohe pa keda sin tendé. Pero el a skohe pa para kiko ku tene bisa mi. Hopi interesante. Segun ku e tabata tende, el a kuminsá kere. Despues ku el a kuminsá kere, ke el a hasi? El a skohe pa hasi loke el a kere. Te ta curioso pa e fruta ei tambe. Korekto. Esei tambe bini den segun ku e ta kontemplá. Den profesia e ta pone. Sí, ruman, sho reson di seke papia, sorry. Sí, tin un sita di Hermana White tambe ku ta bisa asina aki, ku e pueblo adventista ta manera un pueblo asina aki. Tin manera un rooi meimei, anto kada un banda tin un grupo pará. Anto ta tira otro ku lodo. No ta pa grasia, no ta pa obedensia, no ta pa grasia, no ta pa obedensia. Anto e kaminda meimei ta Hesus. Pasobra si bo ta aki banda bo ta na e ekstremo robes di e balansa. Si bo ta aya banda, bo ta na e ekstremo robes di e balansa. Bo mester ta den Kristu Hesus. Anto ora ku bo ta den Kristu Hesus, e lei i e grasia ta rekonsiliá. Nos tur, ke men pago di piká ta morto pa nos tur, tur dos banda. Pero e don di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus. Wak, ta tin kaminda ku so tin ora komo kristian bo ta bisa, ok, Señor, unda mi ta pará awor aki? Guia mi. Anto e tèks ta bisa asina aki. Kua tèks? Den San Juan dieseis, versíkulo ocho. E ta bisa, I ora e bini, e lo konvensé e mundu di hustisia, e hustisia di Kristu, i di huisio. Anto, sí, di, of sin, sorry, mi a brua, mi no a menshoná e parti promé, of sin, righteousness, and judgment. Men piká, hustisia, i huisio. Men e balansa ei Ta un señal di huisio e ta. Ke men ku otro palabra bon por prediká sin lei. Pero di otro manda un hende por warda lei riba su mes forsa. E e lei t'ei pa e por rekonosé su kondishon, anto pa e por aseptá Kristu komo su Salbador, anto pa e por risibí su hustisia. Ke muri anochi ei mes el ta salbá, pasobra el a kere den esun ku ta hustu, anto el a el a tap'é, el a kubrié. Pero si bo sigui biba así, e ta verwagt di bo ku bo ta kana kada dia den obedensia i ku bo ta kere, ku bo no ta kere un bia so, pero ku bo ta sigui kere tur dia den dje. Pero awor wak aki, tin un problema sí. Pasobra awor aki, por ehèmpel, nos ta tende prediká Hesus. Prediká Hesus. E men prediká hustifikashon pa fe. Pero den e mensahe di hustifikashon pa fe ei, mes tin ku ta bisa bo tambe, no, no, pero ku bo ta men, no, nos no por alkansá e viktoria promé ku Hesus bin. Ta ora Hesus bin, nos ta haña e viktoria. Ke men einan tambe bo ta bai haña tin diferente Perspektiva òf invalshoek. E no invalshoek so, e diabel ta pone trampa ei den tambe, ku ta desviá bo for di e e siñansa berdadero. Bo komprendé? Pasobra, anto di otro banda bo ta haña esnan ku ta prediká profesia, ku ta apuntá e piká manera Juan Bautista. Pero Juan Bautista tin un un balansa perfekto, pasobra e ta apuntá e piká. E ta yama nan rasa di kolebra, pero despues e ta bisa nan, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Kibè e ta laga bo den bo ko bai muri. E ta duna bo opshon. Anto pa e motibu ei mi ta kere ku kada un di nos individualmente mester tin un relashon i un eksperensia ku Kristu Hesus kada dia. Ba bo bolanta tur dia ta critica zundra hende. Anto ta ki ora bo ta dun'é un espacio p'e salba? Ki ora bo ta mustr'é e caminda di salbacion? Ki ora bo ta dun'é un solucion? En ta bai. Anto p'esei mi ta kere si ku abo por stòp di hasi esaki, hasi esaya. Ni bo por hasi esaya so sin hasi esaki. Bo mester di e balansa perfèkto. Anto unda bo ta haña e balansa ei? Den Kristu Hesus. Korekto. Anto, netamente, esei ta lokual nan a bisa, nos kada un tin ku yega na dje. So Beibel ta bisa, Dios mes ta esun ku ta heridá. No sigue ki lesa e versíkulo Anto ei? e ta sana. E mes ta sana. Ora un hende Gloria heridá a un hende, no? Dios. Kiko e ta hasi? E ta hasi ku doló. Ti tabata mustra hende na nan piká. Ku ta hasi doló? Un hende mustra bo bo fout, ta hasi doló. Claro. Pero ke ta hasi? E mes ta pará aki banda pa dun'é sanashon. Amen. Awor, si nos awor ta pará na un banda so, ta keda heridá so, un ehèmpel, Kiko nos ta hasiendo? Korekto. Nos ta bezig ku un balansa engañoso, un balansa falsu, kual nos ta magnifiká un área, gara na dje pensando ku ta salba, nos ta salba den estado ei. Pero si den otro un banda bisa, no, ami tin sanashon pa hende, pero si e no, e no ta mira nesidat, paki mi tin ku sana? Pero mi no ta bisa hende ki ta su problema, pero mi bisa, oh, mi tin sanashon pa aki. Mi no ta bisa kabo. Prosperidat. Ken ki nos ta mira? Kua bo mester yega na e balansa korekto. Pa bo ta balansá. Ke men Dios ta yama nos pa bandoná e e siudatnan pa nos por bai den kampo, pero tur esaki mester den un balansa. No ta solamente bandoná siudat. Nos tin ku planta pa nos por tin di kome i bebe, pero nos tin ku bai esei, nos tin ku evangelisá, nos tin ku hasi trabou di médikonan mishonero. No solamente ora nos sende médiko mishonero, ata otro problema. Nos ta pensa solamente di pone un kataplasma, dal un masashi, pero nos ta lubidá ku esei ta e man drechi pa bo yega n'e mente. Ora bon Dios ke salba e hende. Dios tin nada na kristiannan saludabel, pero mentalmente nan ta enfermo enfermo. E hopi bia orguyoso tambe, no? Tambe ta sinti enfermo, no? Un hende orguyoso, un hende enfermo. Pero nos ta mira como un enfermedad. Ke men, E a basha Satanas fishi. Correcto, ke men como medico misionero nos un trabou pa yega n'e mente, pa yuda e hende yega na arrepentimento. Ken tur esei ta parti di e totalidad. Ke men mi no por pone un cos so, laga e otronan. Un trabou, un totalidat. Enton, ki nos tin ku hasi? Pidi Dios atrobe na promé lugá. Dos Korintionan diestres sinku ta bisa bo, Saminá boso mes, Amèn. laga nos wak unda nos ta pará. Si nos ta den fe Despues di ainda. wak unda nos ta pará, Señor, yuda mi wou pa mi por kana stap pa stap pa alkansá Amèn. kaminda bo ke pa nos por yega. Amèn. Esei ta tur kos pa mi tin mas, sí, pero e ora bai. Tin pregunta? Remarke, observashon. Tin pregunta, caballero? Ay, gracias. Bon pregunta. Nos rumannan riba e site tin pregunta. Nos rumannan riba Zoom tin pregunta. Of observashon. Observashon, remarke. E tabata duidelijk? Si, e ta super duidelijk. Anto kòrda tin hopi ehèmpel mas, hè? Hopi, ken den tur kos nos ta mira esaki. Asta un versíkulo. Bo por kue un versíkulo, ma nos ta wak e nan ku ta bisa Sabat a wòrdu klabá. Tambe ta un balansa falsu. So nos ta kue un versíkulo, magnifik'é, no, tur kos ku bo bisa no, pero ata Kolosense dos, dieskuater, diesseis ta papia ku el a wòrdu krusifiká. Romano dies, diesshete ta bisa Kristu ta e fin di lei. Asina nos ta hasi, òf Sorry. Trose e tekst. Asina, ke men ken ta hasi ta kue un versíkulo bira tur kos p'e. Siendo ku Beibel a papia fui Génesis te Revelashon 22, 21. Ke men loke nos ta mira ta tantu e hende ku ta den liña regular komo e hende den liña iregular por kai den e tendensia di ta for di balansa. Sí, kon palabra. Anto Beibel ta yam'ele Ku e hende ku ta den e balansa engañoso ta un abominashon pa Señor. Bo ta nan mester ku e versíkulo aki den Proverbio, Proverbio 20. Let me wak el hier. Pa nos por sera den un palabra de orashon. Proverbio 20, versíkulo, mi ta lesa versíkulo 10 i 23. Proverbionan 20, versíkulo 10 i 23. E ta bisa, Peso falsu i midí falsu, tur dos ta abominashon pa Señor. 23 ta bisa, Peso falsu ta un abominashon pa Señor, i un balansa. engañoso no ta bon. I men ki Beibel ta mustra nos? Nos kada unu tin ku bai wòrdu pisá un dia. Nos ta den e huisio investigativo, mi no sa ki dia un di nos nòmber ta wòrdu menshoná. Si nos no tin e peso korekto, ai di nos. Ojalá ku nos kada un por skohe pa haña e balansa korekto pa Dios yuda nos pa nos por ta bibando e totalidat di su mensahe. No un parti so, pero e totalidat pa nos por alkans'é. Bueno, esei tur kos di mi parti. Mi no sa ku tin pregunta, opservashon. Nos kanta un kantika. Nos ta kanta un kantika e ora ei pa nos por sera. Kantante. Ok, Salvador. E número de cantiga tá? Que número tá? Seis isso tá? Não tira para bom sim. Então seis isso feita vitória, não? Menos aqui, número tá? Mira, que número tá? Pabnane wak di mi boek. Ah, então, ella mami quizá mi te mi te sigui ku e mi Cristo segun Número, número. Joana no sabe número? Ke kantika ta? Salvador lo mi sigui. Ah, ah, mi sí sabe. Ta esun mi favorito, 623. Esta bon, sin aquí me ta gusta. Tremendo. Nos mester yega na Hulanda. Sí. Tanto man wak. Lo mi sigui bo, sin ama. Ja. Lo mi sigui bo. Sorry, 23. Ay, ay. ¿Conoce acá? Ok. Salvador lo mi siguibu, aunque quilico cubrini, una culo boguiami, mi ta siguibo, Señor, mi ta siguibo, mi Cristo, poco amor a mí, aunque tú lo abandonado, teme mi si se acabó. Y camina por la duro, junto manera la mar. Pacalele mi dilanti, y a mi tasigo, mi casigo, mi Cristo, poco amor y a mí. Y aunque tú lo abandonamos, enemigo si se acabó. Aunque tribulación vini y cuopi tentación, no mi guarda bo victoria y gozo sigo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo cu a muri pa mi. Y aunke tur lo bandona bo, tene mi si cerca bo. Ora afliccionnan bini, bandona y den mister. Afligí bo tambe a keda, i ami ta sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I aunke tur lo bandoná bo, tene mi si serka bo. Maske ku nan persiguí mi i saka mi fo'i mi kas, lo mi kòrda ku bo tambe hendenan a rechasá. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I aunke tur lo bandoná bo, tene mi si serka bo. Amén. Gloria a Dios. Bueno, ahora sí. Quiero pedir cariñosamente para cada un presente por delante para, nos va a decir de una palabra de oración. Amén. ¿Parece? Nos Tata ku ta na cielo, ku nomber sea santificado ahora y pa semper. Tata Santa de amor, nos quier agradecido primeramente pa Saba, Tata, y tambe pa tur rumannan di Hulanda, ku ya ta den un siman nobo y ku pronto un siman nobo tambe ta bai abri aki nan, e isla chikito aki, Tata. Ku en berdad e siman aki nos kada uno por ta analisando, scrudiñando, si berdaderamente den nos bida nos tin un midí, nos tin un peso falso, Tata. Si den nos bida den área chikito of área grandi, nos ta bezig ta siguiendo nos propio conceptonan, nos propio ideanan, ku nos ta magnificando kisas Un área ku nos ta dominá i lubidando tur e kosnan ku tambe ta importante, Tata. Pa sin ku nos para ketu, sin ku nos sa ku nos tambe ta birando meskos ku e fariseonan, kual tabata duna diesmo i ofrenda, pero tabata neglishá e kosnan mas importante di lei, kual ta miserikòrdia, amor i kariño pa ku nos semehantenan, Tata. Tata, awe bin ta guiando nos, Tata, laga bo Spiritu Santu spièrta nos konsenshi, pa e por hiba nos na bo Palabra, pa nos por saminá i por di dje nos por haña konsehonan Cual lo hiba nos n'e berdadero sabiduria, cual ta e temor di Dios, cual lo hiba nos na apartá for di tur caminda cu ta malu i yega na tin e peso cu ta glorificá bo nomber, mescos cu bo yu riba tera a cana i a biba cu honra i gloria di bo santo nomber, Tata. Bendicioná cada un presente, Tata, laga bo presencia por keda cu cada uno, ta pidiendo i keda pidi bo, den dushi preso nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Um, ta tin un pregunta si no a haña contesta. Kua pregunta? E, pre e pregunta di Sherwin. Ta kon bini. Bo ta mas contesté promé? Sí, paso el a puntra di con, el a puntra di con un Belshazzar a wordo haña fallo. Bo ta para? Sí. Bueno, ¿no se cierra? Bueno, bueno, bueno. Pero va, tengo. Ahora mi. Comiendo con mi core aquí. Bueno, Shonan. Feliz noche. Danke por pasar tiempo. Nochi, feliz nochi. Eh, Ulanda me llama yo. Ah, ok, ok. Duna na un happy en een sapio, no. Espiritual. Un happy en een sapio espiritual. Feliz nochi. Bueno, danki. Danki, mi amor. Boa noite, boa semana. Bon siman. Bon siman. Doei. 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 Aki riba. Eu ainda wak si. Ata mi ta stop esaki.